Azul fell-awen ay atmaten, a tismatin, widak i d-yettwalin tadwilt-agi, widak i ɣ-yettraǧun di nnubat-agi, i wakken ad nefreq yid-wen, i wakken ad necrek yid-wen tidwilin-agi, ayen yexdem Sidi Ṛebbi, leqdic-is di tudert n yemdanen, widak yessnen Sidi Ṛebbi. Ass-agi nebɣa ad neɛreḍ ad nissin i wagi d-yettmeslayen ass-agi, mačči d aqbayli, lameɛna ttmenniɣ daɣen ad teẓrem ula leqdic n Sidi Ṛebbi di tudrin nniḍen, neɣ timdinin nniḍen, neɣ di lluɣat nniḍen, di tmeslayin nniḍen. Ass-agi nebɣa ad neɛreḍ ad nissin yiwen n gma-tneɣ, Lyas. Lyas d aqcic i d-yekkren di tmurt-nneɣ, yessaram aṭas, aṭas isirem i yesɛa bac ad iruḥ ar lxareǧ, neɣ ur ẓriɣ ara amek. Lmufid, Ṛebbi yessefqed-it-id ula d netta. Mačči kan d yiwet taluft anda i t-id-yufa Sidi Ṛebbi, yufa-t-id di tlufa n la drogue, yufa-t-id di tlufa daɣen am akka la dépression, yufa-t-id Ṛebbi daɣen yiwet n liḥala anda, yeɛni, amdan, akken i s-qqaren s teqbaylit, aḥlil. Tura, balak ahat aṭas n yemdanen, nekkni di tmurt-nneɣ, aṭas n les jeunes i yellan, balak ahat aṭas ara yafen ɣur-sen, yeɛni, ad afen ar gma-tneɣ Lyas les mêmes similitudes. Donc, ad afen kra n leḥwayeǧ anda ils peuvent s'identifier avec lui. Ihi, bɣiɣ ad d-iniɣ, Lyas, ula d netta, ɣas akken iqseḥ wul-is, ɣas akken yella d yiwen yettnadin ɣef ad yeffeɣ, ad iruḥ ar tmura nniḍen, lameɛna Ṛebbi inuda-t-id, yenna-yas, yefka-yas-d lebɣi nniḍen, yenna-yas-d: "Abrid-inu yugar abrid-ik." Akka i d abrid n Sidi Ṛebbi i yal yiwen deg-neɣ, i wakken ad nissin iberdan-is, ad nissin ixemmimen n Sidi Ṛebbi, ad nili daɣen d widak izemren ad ifehmen lumuṛ-agi n Sidi Ṛebbi. Yella mačči d yiwen, mačči d sin, anda di Tira Iqedsen, anda Sidna Ɛisa Lmasiḥ, makken ileḥḥu di temdint n Lquds, neɣ ileḥḥu di temdint, di tmurt n Jlili, yettaf imdanen, yettaf mkul yiwen d acu i ixeddem, mkul yiwen d acu i d ṣṣenɛa-nnes. Ihi, yessawal-asen i yal yiwen, isiwel-asen yiwen yiwen. I yiwen seg widak-agi umi d-yessiwel, yella d yiwen yellan d aṣeggad, yettṣeggid lḥut, isem-is Buṭrus. Buṭrus, yiwwas, yufa-t-id Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yas: "A Buṭrus, rwaḥ ad tedduḍ yid-i." Tura yettxemmim ma t-yeḍfer neɣ ur t-yeḍfer ara. Dagi i tewqeɛ tura i watmaten akked teysetmatin, les jeunes di tmurt-nneɣ, ad neḍfer Lmasiḥ neɣ ur t-neṭṭafar ara. Tella yiwet lḥaǧa anda yettjerreb Buṭrus. Deg teqsiṭ-agi anda ur d-nḥekku akka kat, ijerreb Buṭrus, ijerreb Lmasiḥ. Yiwwas, Buṭrus yellan d aṣeggad, yettṣeggid yal ass, d tin i d ṣṣenɛa-nnes, d tin i d tafellaḥt-is. Yusa-d ɣur-s Lmasiḥ, yenna-yas: "A Buṭrus, ḍegger icebbaken-ik i wakken ad tṣeggdeḍ lḥut ass-agi." Yenna-yas: "Amek akka ad ḍeggreɣ, a Sidi?" Yenna-yas: "Keččini di leɛmer i neẓra Lmasiḥ iṣegged lḥut, ad s-isken i uṣeggad amek ara nṣegged lḥut." Yeɛni, d lḥaǧa, yeɛni, yeffɣen leɛqel n Buṭrus, lameɛna yenna-yas: "A Buṭrus," yenna-yas: "A Sidi, ɣef wawal-ik ad ḍeqqreɣ icebbaken-iw." Ɣas akken, Buṭrus yeẓra Lmasiḥ ur iṣegged ara. Asmi i iḍeqqer Buṭrus icebbaken-is, lḥut mačči d kra, ya. Lḥut mačči d kra. Imaren i iwala Buṭrus tamussni, ayen yesɛa Lmasiḥ ur t-yesɛi ara. Tamuɣli n Buṭrus tbeddel. Yella yettwali Lmasiḥ am amdan ur nessin ara kra di ṣṣyada. Ass-nni yenna-yas: "Amdan-agi i d-iwerran di tfellaḥt-inu ayen ur ssineɣ ara nekkini, wagi ad t-ḍefreɣ." Ihi, ay atmaten, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ kan, yeɛni, wagi d lemtel n wawal i d-wwiɣ ɣef Lyas, i ara twalim di tedwilt-agi. Ma tesɛam asteqsi, neɣ tesɛam ugur, neɣ tesɛam, yeɛni, lḥaǧa ur tefhimem ara, neɣ tebɣam ad teẓrem acuɣer, neɣ les circonstances, arut-aɣ-d ayetma, muqlet s iman-nwen, ara d aɣ-d-iḥku. Daɣen, ayen ssarameɣ nekkini, akken ula d kunwi, ma yella mazal ur texdimem ara la décision, ma yella mazal ur teḍfirem ara Lmasiḥ, ass-agi ttmenniɣ s tezmert n Sidi Ṛebbi, s wawal-is iṣeḥḥan, ibedden am tgejdit, ad tamnem ula d kunwi s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ǧǧiɣ-ken ad twalim tura tadwilt-agi, ad twalim acu ɣ-d-yeqqar Lyas. Muqlet yid-i, ad nuɣal ticki ad nemmeslay am akter, ad nwali d acu d-yeqqar Sidi Ṛebbi. Walit di leɛnaya-nwen. أنا مؤمن جزائري، تعرفت على المسيح في سنة 90، وذلك عن طريق الراديو. لكن خليني نحكي لكم قبل تعرفي على السيد المسيح كيفاش كانت حياتي، يعني، قبل التسعينات. وذلك كانت، يعني، في l'adolescence، يعني، سنة، كان في عمري 17 سنة أو 16 سنة. كنت، يعني، مدمن على المخدرات، منها الكحول، منها الحشيش المعالج، حتى الحبوب المنشطة. يعني، كانت أشياء كثيرة كنت مارسها قبل إيماني بالمسيح. لكن قبل ما نعرف السيد المسيح، كانت لي، يعني، علاقة غير جيدة مع العائلة. كنت نسبب، يعني، مشاكل كثيرة لعائلتي، حتى أنه وصل أبي أنه طردني من البيت مرة لأجل هذا المشاكل اللي كنت نسببها لهم. لكن بعد، في ذيك الأيام، يعني، حبست عن المنشطات، حبست عن الكيف، لكن كان الإدماني هو اللي خلاني، يعني، كنت شبه، يعني، مجنون، لأني كان عندي، كما نقولوا بالفرنسي، هذاك le manque تاع الحبوب وتاع الكيف. تما، يعني، اللي حاولت أني نبحث عن الله ونتوب. بحثت عن الله في الإسلام، لكن مدة سنة وأنا نصلي ونروح للمسجد ونعمل كل الأشياء، يعني، باش نرضي الله، لكن دون فائدة. من بعدها رجعت، يعني، لحياتي العادية، ويعني، حبست المخدرات، لكن كنت دايمًا نتكيف الحشيش. مرة دخلت للبيت وكان عندي راديو صغير، بديت نبحث فيه عن القنوات، يعني، وجلب انتباهي أنه فيه قناة مسيحية تحكي عن المسيح، وهذا كان، يعني، شيء جديد بالنسبة لي. والشيء، يعني، اللي vraiment جبدني هي الترنيمة. الموسيقى ليست كموسيقى، يعني، تاع الموسيقى العادية، فيها موسيقى، يعني، فيه شيء اللي يجلب الانتباه. وما ننساش، يعني، الحصة هذيك اللي كانت تحكي عن محبة الله. وأنا ديما نعرف بأن الله شديد العقاب، الله يدير، الله يفعل، يعني، ديما صارم. لكن عمري وأنا سمعت أن الله يحب، الله محبة. ومن بعد، يعني، واصلت أن نسمع لهذه القناة المسيحية، وفي يوم من الأيام خذيت العنوان تاعهم. خذيت العنوان تاعهم وبديت نراسلهم، يعني، ما هو الصوم عندكم في المسيحية؟ ما هي الصلاة عندكم في المسيحية؟ وبعد بداو يجاوبوني، ولكن كل، يعني، derrière tout ça كان لي هدف. هدف هو أني، هما في فرنسا، وكانت، يعني، قلت أنا هادو مسيحيين بالك يساعدوني أن نخرج من الجزائر ونروح نذهب لفرنسا ولا إلى بريطانيا. كان لي، يعني، هدف، مش، يعني، هدف ممكن، يعني، نحوس على المسيح ولا نحوس، المهم أنهم يخرجوني من البلاد. ومن بعد، اتصلت بيهم وعطوني عنوان آخر، وعملت معاهم دراسة بالمراسلة، دراسة الكتاب المقدس بالمراسلة لمدة سنة. وعطاو عنواني للأخ هنا في الجزائر، هو اللي اتصل بيا وقال أنا مؤمن جزائري وحاب نتعرف عليك ونصليو مع بعض. في الأولى كان شيء، يعني، غريب، أنا كنت داير باللي أن المسيحيين هما الأوروبيين، ما فيش، يعني، جزائريين مسيحيين. في الأول ترددت وخفت، لكن من بعد، وافقت وقابلت الأخ وعرفني بإخوة جزائريين آخرين. الشيء اللي جذبني أنه هاد الجزائريين الإخوة، يعني، فيهم شيء، يعني، ماشي كما الناس الآخرين، غير عاديين. عندهم واحد المحبة، عندهم واحد، on dirait كون نعرفهم من زمان. يعني، تقول تعرفت عليهم، ماشي غير اليوم ولا، on dirait نعرفهم من زمان. عندهم واحد المحبة، هذا الشيء اللي جلبني ليهم. لكن كمؤمن جديد كان ليا ديما ردود فعل من ناحية الشك، من ناحية كيفاش الله، كيفاش المسيح ابن الله، كيفاش الكتاب المقدس محرف. أنت تعرف كل هذيك الأشياء اللي تدور في ذهن المسلم. لكن الرب جاوبني عن طريق الكتاب المقدس ووراني طريق. لكن أنا كيما ديما، ديما كنت متمرد، يعني مش حابب المسيح يدخل حياتي، مع أني أنا عرفت المسيح هو الطريق والحق والحياة، لكن أنا ما كنتش قابله في حياتي. والرب فعلًا عمل معايا وعمل معجزات. ومن بعدك ذهبت الخدمة العسكرية والرب نجاني. خاصة تعرفوا أن بلادنا جازت بأمور من ناحية الإرهاب. الرب فعلًا شفت يد الله أنه نقذتني من الموت كذا مرة. ومن بعد خرجت من الخدمة العسكرية، لكن ديما كان ليا ذاك الهدف أني نخرج من البلاد. وما كانش ليا يعني، ما كانش عندي vraiment إيمان بالمسيح. كان المسيح بالنسبة لي يعني رسول أو سيد عظيم، يعني سيد خارق للعادة. يعني بالنسبة لي أنه هو الله، هذا ما كانش داخل في ذهني. ومن بعد اتصلت عاودت بالكنيسة، وعاودت وليت نروح الكنيسة ونصلي ونصوم، لكن في داخلي كان سينما، يعني تمثيل، ما كانش فعلًا، يعني المسيح ما كانش داخل في حياتي. لكن بعد جا الوقت اللي فعلًا طلبت الله وشاركت الإخوة بالموضوع، قلت لهم فعلًا أنا نبحث عن الله ونحوس أن المسيح يدخل حياتي. صلى معي أخ، وفعلًا كانت من تم كانت الولادة الجديدة، واختبرت المسيح في حياتي، وعرفت بأن الشخص المسيح هو اللي مات من أجلي ودفع كثير يعني من أجل خلاصي. ومن بعد الرب كانت الولادة الجديدة. ومن السلبيات اللي كانت في حياتي هو أنه كان لي كره شديد بالنسبة للإخوة القبائل، كنت نكرههم، يعني كان فيه كراهية. لكن منذ ولادتي الجديدة يعني وتعرفي على المسيح، المسيح دخل حياتي وغير هذيك الأشياء السلبية. بالنسبة للتدخين، أن الرب غير حياتي وحبست التدخين. بالنسبة للمخدرات، كل شيء، وأعطاني يعني محبة عظيمة، عظيمة، عظيمة بالنسبة للإخوة القبائل، بالنسبة لكل، يعني كان في تغيير جذري. وبالنسبة للإيمان تاعي، يعني فيه ناس إني أعرفه، يعني كأصدقائي، يعني كانت فيه اضطهاد، كان فيه اضطهاد، يعني خاصة هنا في المجتمع الجزائري، أنه تقول له أنا مسيحي هو شيء غريب بالنسبة له. حتى أنه في ناس يعني بصقوا عليا، في ناس اللي حد الآن ما همش يتكلموا معايا، وفي ناس حد الآن يعني يقولوا فيا كلام اللي يعني كلام يجرح، كلام، لكن بمحبتي العظيمة يعني وشهادتي يعني فعلًا خلاو يغيروا الرأي تاعهم فيا. خاصة العائلة تاعي، الأب تاعي لما سمع باللي يعني je fréquente، مازال ما سمعش باللي راني مؤمن بالمسيح، يعني غير نفريكونتي يعني جماعة مسيحية، يعني طردني من البيت وكان لي اضطهاد كثير. لكن من بعد لما شاف التغيير، شاف ابنه كان ذاك الابن اللي كان مدمن على المخدرات ومدمن على الحشيش، مدمن على أشياء يعني اللي فعلًا كانت الأب تاعي كانت تعييه كثير. شاف بلي أنه ذاك الإنسان وذاك ولده تغير. يعني شاف هذاك التغيير وشاف هذيك الشهادة، يعني بطل يضطهدني. وحتى بالنسبة لخوتي والأم تاعي، يعني اديت لهم يعني أناجيل، اديت لهم أفلام تاع فيلم تاع يسوع، اديت لهم يعني، وهلا أنا نصلي من أجلهم باش يجيو المسيح. وحياتي هلا يعني نشكر الله أنه فعلًا عرفت بلي أن المسيح فعل كثير من أجلي وغير حياتي، مع أني أنا كنت متمرد، لكن بالمحبة العظيمة تاعو فعلًا غيرني وخلاني إنسان جديد. ونشكر الله يعني عمري ولا، حتى دلوقتي عمري ولا ندمت أني عرفت على الشخص المسيح وعرفت الحياة الحقيقية اللي في المسيح والمحبة العظيمة والمسيح اللي فعله من أجلنا، يعني شيء كبير، شيء كبير. ونحاب يعني اللي يسمع هذا الفيديو إنه هذه الشهادة تكون يعني سبب بركة في حياته. آمين. Akka i twalam, ay atmaten, a tisetmatin, di tedwilt-agi, anda nwala Ilyas i d aɣ-d-iḥka s taɛrabt, lameɛna ttmenniɣ ula d widak yettmeslayen taɛrabt ad walin tadwilt-agi, i wakken ad fehmen lumuṛ-agi i d-yefka Sidi Ṛebbi deg yemdanen, i wakken ad ssinen talwit, i wakken ad ssinen daɣen abrid n Sidi Ṛebbi. Lyas, am akka, am les jeunes, am akka, ilmeẓyen di tmurt yettnadin ɣef wayen izemren ara sen-yernun di tudert-nsen, neɣ ad sen-yernu di ṣṣumɛa-nsen, neɣ bac ad sen-yernu di lqima-nsen, neɣ bac ahat ulac axeddim, ulac lehna di twacult, neɣ ama d uguren yellan di tmurt, akken nettwali tamurt-nneɣ tɛedda ɣef aṭas wuguren lesnin-agi iɛeddan. Ihi, ay atmaten, a tiyessetmatin, nekkni nebɣa ad nẓer d acu i yeǧǧan ilmeẓyen, d acu i yeǧǧan tilmeẓyin ad uɣalen akkagi ttqelliben ɣef wayen izemren ad yerẓ tudert-nsen. Ma ad yili, ay atmaten, a tiyessetmatin, lfiraq, ma ad yili, yeɛni, le vide, ma ad yili ulac deg wul, ma yeɛni ccɣel am akken ad s-nini d le courant d'air i yellan deg wul, abeḥri i d-isuḍen ad aɣ-yawi. Ma yella ur nesɛi ara lsas, ma yella ur nerkid ara, ma yella ur nesɛi ara, am akken ur nersi ara ɣef tgejdit, axaṭer nekkni neqqar s Leqbayel, axxam yersa ɣef tgejdit, nekkni Ṛebbi neɣ Lmasiḥ am akken d tigejdit-nneɣ. Fell-as i nbedd, fell-as i nersa i wakken ad nili ass-agi di lḥeqq, neɣ ad nili ass-agi visible, ttwalin-aɣ. Yeɛni, liman-nneɣ mačči d liman i nezmer ad neffer, axaṭer d lḥaǧa i d-ittuɣalen d tidet, ittuɣalen d ayen ttwalin lɣaci. Ihi, tayri n Sidi Ṛebbi, neɣ lecɣal n Sidi Ṛebbi ttuɣalen d ayen izemren ad walin yimdanen. Amdan ur yezmir ara ad ibeddel si la drogue, neɣ ad ibeddel s yir iberdan, kan akkagi, bla ma walant lɣaci. Nettwali le changement, nettwali ayen yexdem Sidi Ṛebbi. Ma yella neẓra d Sidi Ṛebbi i ixedmen lecɣal-nni, ma yella neẓra d Sidi Ṛebbi i d-inudan amdan-nni, yekkes-as akk uguren-nni kat, yerẓa tazmert n la drogue-nni, yerẓa tazmert n lkerh-nni, yerẓa tazmert n racisme-nni i yesɛa akken ɣef Leqbayel neɣ ɣef ugdud nniḍen, winna ala Ṛebbi i d-issemlalen, i ɣ-d-issemlalen, i d-issemlalen arraw-is, am ttejra yesɛan tira yeffɣen, neɣ am tferrant yesɛan tira, lameɛna ttemlalent-d ar lǧedra-nnes, ttruḥunt deg iẓewran, sɛant yiwen lsas. Ihi akken ay atma, akken ay tiyessetmatin, s kra n win i d-ilulen deg Sidi Ṛebbi, yella wawal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d, d Lmasiḥ i tt-id-yeqqaren, yenna-k: "Nekkini am akken d lǧedra n tferrant. Kunwi am akken d les branches-nni kat yakk i d-yeṭṭfen ar tferrant-nni." I wakken ma yella neṭṭef di lǧedra, nekkni ad d-nefk lfakya. Axaṭer ma yella nelseq, neqqim akked Lmasiḥ, ad d-nefk lfakya. Ma yella nekkini ttɛacaɣ di lǧedra, ma yella nekkini ttɛacaɣ di tgejdit-nni n ṣṣeḥ, ma yella nekkini ttɛacaɣ deg uxxam-nni anda yellan d axxam n tafat, ur zmireɣ ara ad kerheɣ imdanen, xaṭer imdanen merra akken llan, akken bɣu yili llun-nsen, akken tebɣu tili tmeslayt-nsen, d Ṛebbi i ten-id-yefkan. D Ṛebbi i ten-iḥemmlen, iḥemmel leǧnas merra, iḥemmel timura merra, iḥemmel imdanen merra. Amek nekkini ad neɛleɣ yiwen? Ṛebbi ad ten-id-ittak ar ddunit, ad ten-id-ixleq, nekkini ad ten-neɛleɣ. Nekkini uɣalen d Ṛebbi ad neɛleɣ yiwen neɣ ad barkeɣ wayeḍ? Ṛebbi acu d-yeqqar deg wawal-is, ay atmaten, a tiyessetmatin? Yenna-as-id Ibrahim, Nnabi Ibrahim, yenna-as: "Seg-k ad d-sufɣeɣ leǧnas, ulac win izemren ad ten-iḥesben. Ad uɣalen am ṛṛmel di lebḥer, neɣ ad uɣalen am yitran deg igenwan, ma tzemrem ad ten-tḥesbem." Yenna-as: "Aql-i ass-agi rriɣ-k d ababat n leǧnas-agi merra, axaṭer tḍuɛeḍ awal-is, telḥiḍ deg ubrid n Sidi Ṛebbi." Am akken d yiwen yellan yettnadi ɣef Sidi Ṛebbi, mi s-d-isiwel Sidi Ṛebbi, yenna-as: "A Sidi, aql-i da. Bɣiɣ ad xedmeɣ lecɣal-agi, bɣiɣ ad qedceɣ, ad uɣaleɣ d aqeddac-ik." Yenna-yas Ibrahim, yenna-yas: "Win i k-iburken, burkeɣ-t. Win i k-ineɛlen, neɛleɣ-t." Ay atmaten, a tiyessetmatin, ur ttaǧǧat ara iles-nwen ad yecceḍ. Ur ttaǧǧat ara iles-nwen ad d-yeffeɣ deg-s leɛna, axaṭer ma yella tneɛlem yiwen, tneɛlem amdan-nni i d-yefka akken Sidi Ṛebbi. Ur ttneɛalet ara ayen i d-yefka Sidi Ṛebbi, ay atmaten, a tisetmatin. Barket. Ma iɛdawen-nwen, widak i wen-ixeddmen ccer, kunwi barket-tt, ẓẓallet fell-asen, i wakken d Ṛebbi ad ten-id-innalen. Xaṭer Ṛebbi ma yelha-d deg ccɣel-is, ma yelha-d yid-neɣ, deg-neɣ nekni, nekni ilaq ad nili d iqeddacen-is, am akken ad nili d tamrayt i d-yettbegginen tafat-is, i d-yettbegginen ṣṣifa n Sidi Ṛebbi, i d-yettbegginen udem-is akked leḥmala-ines. Ṛebbi lukan i ɣ-ikreh, aṭas n yemdanen, aṭas n les jeunes i ssneɣ, aṭas n ilmeẓyen, amek lliɣ ula nekk d alemẓi, aṭas n yemdanen i ssneɣ di tmurt, ttragamen Ṛebbi si ṣṣbeḥ ama d tameddit. D anɛel si ṣṣbeḥ ama d tameddit. Amek i ten-yettjawab Ṛebbi? Lukan Ṛebbi yesɛa, yeɛni, ddɣel neɣ yesɛa lkerh akken i t-nesɛa, mi yelḥa yiwen uqaddam, ad naf yiwen yemḥeq-it di lqaɛa, yeɛfes-it di lqaɛa. Lameɛna Ṛebbi yesɛa lxaṭer, yewseɛ lxaṭer-is am lebḥer. Lebḥer ur t-sluɣun ara ibelyan, ay atmaten, a tisetmatin. Lxaṭer n Sidi Ṛebbi yettsaɛ, akken ula d nekni ad yettsaɛ lxaṭer-nneɣ. Ma yella ur nufi ara abrid di la drogue, ma yella ur nufi ara abrid deg leḥwayeǧ-agi merra, qelbet ɣef Sidi Ṛebbi. Ma yessufuɣ ubrid-agi kat, ad twalim amek ad yettsaɛ lxaṭer-nwen. Ma yella iḍaq lxaṭer-nwen, widak yesɛan lkerh, widak ikerhen Leqbayel neɣ widak ikerhen Aɛraben, widak yesɛan lkerh, widak yesɛan leḥmaq ɣef widak nniḍen, widak yesɛan la jalousie, lɣira, neɣ widak yebɣan ad ɛefsen widak nniḍen. Ma teẓriḍ a weltma neɣ a gma tesɛiḍ cci-agi deg wul-ik, in-as i Sidi Ṛebbi ad k-t-yekkes. Ass-agi ad k-t-yekkes. Ṛebbi d anezmar. Ṛebbi d win i d-yusan i wakken ad ɣ-yeṣfu. D netta i ɣ-izemren ad aɣ-d-yefk tazmert i wakken ass-agi ad d-nini, Ṛebbi ibeddel-iyi, Ṛebbi ibeddel-aneɣ. Yeqqar deg yiwen n wawal deg Tira Iqedsen, Ṛebbi mi akken i d-yewwi agdud-is, nɣil am akken d tirgin i nettargut. Nɣil am akken, yeɛni, nettmeyyiz kan, neɣ am akken nettxemmim ɣef lḥaǧa ur tḍerru ara. Nwala Ṛebbi yewwi-yaɣ-d am isaffen. Yenna-d deg Zabur neɣ yenna-d deg les psaumes, yenna-k win iruḥen ad yeqdec, win iruḥen ad yeqdec s imeṭṭawen, win iruḥen ad yezreɛ s imeṭṭawen, s leḥzen, s ɛeggu, seg wul, ad d-yuɣal s lfakya, ad d-yuɣal s lferḥ, ad d-yuɣal s leɣna, ad d-yuɣal s lehna. Ṛebbi d ameɣlal, Ṛebbi d win i d-ittɣitin, d Ṛebbi d win i d-ittaken tazmert, d Ṛebbi d win i k-izemren ad k-iɛawen kečč a gma, d Ṛebbi i izemren ad k-d-yefken ayen yeḥwaǧ wul-ik. Ma yella lkerh iɛum ul-ik, ma yella lkerh yeččur aqerru-k, ḍleb ass-agi i Sidi Ṛebbi, nekkini ad ḍelbeɣ yid-k ass-agi, i wakken tazmert n lkerh-nni ad tt-yerẓ Lmasiḥ s yisem-is, s Ṛṛuḥ Iqedsen. A Ṛṛuḥ Iqedsen, di leɛnaya-k ass-agi, ssired atmaten-iw, tisetmatin si lkerh. Ad sɛun leḥmala, ad sɛun tidet. Ma yella nihni ttwaqerḥen, ma yella nihni ttwaqehren, ma yella ḍelmen-ten lɣaci, ḍelbeɣ-ak-d a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ay agellid ameqqran, a bab n tezmert, a bab n lhiba, i wakken ad sen-d-tefkeḍ leḥmala i watmaten-iw akked tsetmatin-iw. Ass-agi d ass n leslak, azekka ur neẓri ara d acu ad aɣ-d-yawi. Iḍelli iɛedda, ass-agi d ass ajdid, kenwi yettwalin tadwilt-agi, widak i d-isellen awal n Sidi Ṛebbi, neɣ widak i tikkelt tamenzut, tamezwarut, i teẓram llan imasiḥiyen d izzayriyen, d iqbayliyen, bɣiɣ ad wen-d-ssutreɣ a gma, kemmini a weltma, i wakken ad teldiḍ ul-ik, ad teldiḍ ul-im i Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yettraǧu. Yeqqar-d, siwleɣ-awen-d yakk, yakk kunwi, yakk anda tellam. Ass-agi, ma teslam-d i ṣṣut-iw, ma teslam-iyi-d nekki wen-d-issawalen, ruḥet-d ɣur-i. Yella yiwen di Tira Iqedsen, isem-is Samuel. Samuel yella d amecṭuḥ, yemma-s tella ur tezmir ara ad d-tefk dderya. Teẓẓul, tenna-yas: "A Sidi Ṛebbi, ma yella tefkiḍ-iyi-d mmi, ma yella tefkiḍ-iyi-d, tɣiḍeḍ-iyi-d a Baba Ṛebbi, ma yella tefkiḍ-iyi-d yiwen, ad k-t-fkeɣ i kečč, ad yuɣal d aqeddac-ik, ad yuɣal ixeddem deg uxxam-ik." Ihi Ṛebbi yerra-yas-d i Ḥanna, yefka-yas-d mmi-s, tsemma-yas Samuel. Samuel si temẓi-s yella iqeddec di Sidi Ṛebbi. Asmi i s-d-yessiwel Sidi Ṛebbi i Samuel, yessiwel-as-d tlata iberdan. Yessiwel-as-d s yisem-is: "Ya Samuel!" Samuel ur yeẓri ara, iruḥ inuda ɣef Lyas, yenna-yas: "Tessiwleḍ-iyi-d?" Yenna-yas: "Ur k-d-siwleɣ ara, mačči nekk i k-d-yessawlen." Yenna-yas: "Uɣal ad teṭṭseḍ." Iɛawed-as abrid wis sin. Sidi Ṛebbi yessiwel-as-d, yenna-yas: "A Samuel!" Samuel yekker, yettazzal, iruḥ ar Lyas, yenna-yas: "Tessiwleḍ-iyi-d?" Yenna-yas: "Ur k-d-siwleɣ ara." Lameɛna Lyas yefhem, yeẓra d Ṛebbi as-d-yessawalen. Yenna-yas: "Abrid nniḍen ma tesliḍ i ṣṣut yessiwel-ak-d, ini-as aql-i da, aqeddac-ik ak-d-ittḥessis." Ihi akken ayetma, ass wis tlata, asiwel wis tlata, Samuel yenna-yas: "A Sidi Ṛebbi, aqeddac-ik ata daki ak-d-ittḥessis. Hḍer-d, meslay-d, nekkini aql-i da ak-d-ttḥessiseɣ." Annect-agi daɣen, kunwi a wen-d-issawal Sidi Ṛebbi. A wen-d-yeqqar, kečč, a k-d-issawal s yisem-ik kečč, a m-d-issawal s yisem-im kemmini a weltma. Err-as awal. Ass-agi d ass n leslak. Ass-agi d ass-nnek a gma. Ass-agi d ass-nnem a weltma. Err-as awal i Sidi Ṛebbi. Ma yella ur s-terriḍ ara, ur tt-tissineḍ ara. Ma yella terriḍ-as, ad tt-tissineḍ. Tagi i d tadwilt n transformation, tagi i d tadwilt n ubeddel. Ṛebbi iḥemmel-iken, yebɣa ad wen-d-yefk talwit. Qeblet-tt ass-agi. Ǧǧiɣ-ken ar tedwilt nniḍen. Qqimet di telwit, qqimet di lehna n Sidi Ṛebbi. Tanemmirt.